Efendim? Müsaadenizle biz artık yola koyulalım. Müsaade sizin evladım. Umutsuz olmayasınız. Allah kullarını zorluklarla imtihan eder. Lakin her darlıkla beraber bir kolaylık da gelir elbette. Gayret bizden, muvaffakiyet Allah'tan. Ertuğrul Bey bir şey düşündüyse mutlaka başarıya ulaşacaktır. Bunun için dua edeceğim. Hadi ömrünüz uzun, yolunuz açık olsun. Allah yardımcınız olsun. Allah razı olsun. Bu Tuğtekin'in öfkesi neye varır oğul? Bunu iyice hesap ettin mi? Öfkesi onu er ya da geç hakikate ulaştıracaktır ana. Yeter ki biz Hakk'ın yanında dimdik duralım. Sakın bu işte benim parmağım yok deme kardeşim. Ne ettin sen? Gündoğdu Bey, Ertuğrul'un bu işte bir dahli yoktur. Sen de buna inanmamı beklersin öyle mi Sungur? Hani bu çirkef mahkemede bitecekti? Neden mahkemeyi ertelettin? Doğan'ı kaçırabilmek için. De hele. Gündoğdu. Belli ki Doğan sevdiği ve masum olduğuna inandığı bir kız için yapmıştır bunu. Bulup getirildiklerine hesap sormak bana düşer. Aşkı için, sevdası için öyle mi ana? Tek diyeceğim bu mu? Ertuğrul nicedir bizi dipsiz kuyulara atar. Şimdi kendi elleriyle kazdığı bu kuyudan bizi nasıl çıkaracak bakalım. Tuğtekin Bey'im. Bunun yanına koymayacağım Ertuğrul'u. Seni oyunlarına kanan anan da kurtaramayacak. Gökçe. Destur var mıdır beyim? Gel Samsa gel. Gel. Alpler hazır beyim. Sen obada kalacaksın. Ertuğrul'la Alpleri obadan çıkmayacak, gözünüzü dört açın. Anlaşıldı beyim. Onların peşinden sen gitme bey. Bırak bu işi Alpbaşı Gündoğdu yapsın. Böyle sen bu obanın beyisin artık. Sana yakışan otağında oturup gereğini yaptırmaktır. Hele ki Ertuğrul belası obadayken gitmen hiç akıllıca olmaz. Ben hazırım Ertuğrul Bey'im. Çadırında benden haber bekleyesin Selcan Hatun. Artuk Bey Goncagül'ü bir yolunu bulup Karakayalara gönderecek. Seni orada görüp takip etmesini sağlayacaksın.